Duk! Tingin nga. Yun yung mata ni Duk, oh. Party eye yan. Party eye tawag dyan. Hindi bal. Blue sa taas, brown sa baba. Ba yan? Ibuka mo. Ba yan? Pabebe? Duk! Duk! Yan siya. 4 months pa lang. Sobrang laki na. Mas malaki pa kay Oreo. Patingin nga. Oh, pabebe. Hindi naman din na ano. Duk! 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 Ano ba yan? Duk! Duk! Hala! Hala! Asa si Duk? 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 Hala! Sumasagot si Duk! Ano? Ano sinasabi mo? Ha? Duk, Duk? Ano yan? gutom ka na? Gutom? Ano yan? Pabebe ka? Gutom na si Duk. Ano yan, Duk? Duk? Ano mo, gutom na si Ano yan? Gutom ka na? Ay, Gutom ka na naman. Duk! Gutom ka na? Gutom ka na ba?